Gak ada uangnya maksudnya guys.
murah. Iya, ini lihat dalamnya guys. Ini larekannya juga ya. Rasa Merek suka warnanya itu nggak pasaran gitu loh guys. Iya, warnanya itu bagus. Hijau-hijau bagus gitu guys. Lanjut. Yang terakhir. Guys, ini bermerek ternyata guys. Oh, mereknya apa ini? XXL. Bukan. Euro. Yang melek. Next ya. Yo, ini wow. Tapi saya juga guys. Ini seperti merek-merek itu loh. Ini larekannya second. Iya. Ini larekannya bagus loh guys. Oh iya. Ini pilihan saya ya guys. Ini bermerek juga guys. Bukan, ini tadi saya yang melihat pertama kali. yang melihat, saya yang beli. Iya, ini biar nanti kalau kita mau bisa keren gitu. Ini ukurannya apa guys? Ini ukurannya XL. Wow. XL. Besar sekali ya Bang. XL. XL. Wow, besar sekali. Oke, tidak apa-apa, namanya juga jaket guys. Ini harganya jaketnya itu cuma 147.000. Mungkin kalau di mana-mana drugstore bukan. Tapi distro. Iya, distro itu 300-an lah dia. Iya, ini semua mahal ini. Tapi di sini murah-murah banget guys. Jadi kalau guys, sudah itu saja. Aku mau ngomong. Ya kalau mau Jadi kalau kalian kalau mau just tip, ya follow IG-nya ya guys. ditutupin aja guys. Rosia. Ini ada di Jalan Ayani. Ahmad Yani. Ahmad Yani. Itu Ahmad. Iya. Ahmad Yani. Banyuwangi ya guys. Di Banyuwangi guys. Cuma sekali aja. Iya, BWI guys, BWI.